Naimbag nga rabi kadagiti amin nga kakabsat nga ada diti balasyo tao ken naimbag nga agsapa kada kayo nga gagayam ken kakabsat dita Pilipinas, dita Malaysia, dita Hong Kong, dita Taiwan ken dagiti amin nga countries nga rabi agsapa iti daytoy nga aldaw. Merry Christmas kada kayo amin nga patpatgan nga kakabsat ken gagayam. Maragsakanak nga makikadwa kada kayo iti umuna nga lawas iti 2021. Sapay kuma ta iti ayat ni Apo Dios, iti panarabay ni Apo Dios ket adda iti tunggal pamilya nga masangpitan ken madanunan. Daytoy nga mensahe nga intayo pag inadalan manen iti daytoy nga agsapa. Happy New Year kada kayo amin nga awan iti malabsan. Da kayo nga kakabsat dita Ifugao, dita Quirino Province, di Isabela, dita Mountain Province, da kayo amin nga kakabsat ken gagayam dita Baguio City, dita Manila, ken dagiti amin nga dumanunan daytoy nga broadcast. Happy New Year kada kayo amin. Kastamet dagiti amin nga dati balasyo tao. Urahan kada kayo nga maysa-maysaan. Merry Christmas. Happy New Year kada tayo amin. Kakabsat sakbay nga agkararag tayo ket kayat ko nga kitain nyo ti adalin ti tatay numadamdama taadda iti napintas nga kanta nga kayat ko nga ibingay kada kayo, daytoy iti manglingligay kada tayo amin nga agtuloy kuma, nga agserbi iti daytoy nga Dios nga managayat nga isu tinangpili kada tayo maging sino man tayo kakabsat yan gagayam. Ada Ilocano nga kanta nga kayat ko nga ipangag kada kayo amin ay ayaten nga kakabsat. Madaydayaw ti Apo, sapay kuma, enjoy tayo kakabsat nga imit-meditate ti mensahe na dahito yung kanta. Ada palasyo nga gururay kada tayo jay langit kakabsat. Madaydayaw ti Ama tayo at dahil sa gana ng lugar padakadat tayo amin. Kirugi tayo kuma, dahito 2021 kakabsat. Nadagiti panunot tayo, ket nakafocus. Iti usto nga insagana ti Diyos, nga palasyo, nga para kada tayo amin. Urayan niya, ti mapaspasamak kuma, iti dahito nga agdama, saan kuma nga mauwan tinamnama tayo, ken panunot tayo, may panggap iti panagserbi tayo ti Diyos.
nagragsak ti agserbi ti Dios. Uray adu ti umay nga problema iti biag. Ayaten nga kabsat, awisan da kayo, iti panagdumog tayo amin, tagkararag tayo. Madaydayaw nga Diyos, amami nga nailangitan, kayat mi nga yibkas, apo, tinimpusuan, nga panagyaman mi, tanasang bayan mi, ken dimanon kami, gapo iti asi ken parabor mo, iti daytoy barbaro, nga tawan, ken balbaro nga bulan, iti biag mi amin for 2021. Salamat Apo, tamumi nga uray naglasat kami, iti naduma-duma Apo nga nagrigatan mi, iti daytoy napalabas nga 2021. Agyaman kami Apo, iti maysa nga sao, nga mabalin nga ibagami ken ka, iti daytoy nga aldaw, ken rabii ka di duma nga countries. Ket salamat Apo Diyos. Taadtoy kami pailaing nga si tatakder. Nga agyamyaman Apo iti daytoy nga maysa nga biag mi nga impabulod mo. Nga saan mo pay nga sinubli. Tapno Apo itultulo mi pay Apo nga mga ramid ti annong. Ken pagribingan mi. Iti pamilya mi. Iti komunidad nga yan mi. Iti iglesia nga naikamkamingan mi, kinanyaman Apo Diyos nga misyon, nga ipaaramid mo kada kami. Tulungan da kami kadi Apo, nga agbalin nga faithful, ken ka aging gana iti panagsublim. Iti daytoy Apo nga rod nga aldaw, ikamang ko ken ikararag ko dagiti amin nga kakabsat. Ayan naman ti ayanda iti daytoy nga gundaway, ken ayan naman, kinuanyaman nga pagteng, iti kasasaad, wenno sitwasyon nga ayan dama nga nasantuan. Dawati kadi Apo, iti panakabilin mo, iti asim, nga makiadda kadakwada. Dagiti agsasakit Apo, dawati kadi, iti panakaagas. Iyon nat mo kadi Apo, ti man nakabalin nga imam. Dagiti malmalday, dagiti natayan Apo, dagiti agsaksakit, dawatin mi kaditi comforts, ngay paay mo kadakwada wherever they are today in the name of Jesus. Ammo mi Apo nga awan ti distansyana, iti kararag ken ka. Uray Apo Diyos dagiti maririgatan ti detyo nga tiyempo, anyaman nga pagteng ti biag, anyaman dagita Apo nga pagsubok no, karanasan nga mapaspasaran dati detyo nga gundaway Apo nga man nakabalin. Kararag mi Apo nga mga ramid katiwagas para kadakwada, i-deliver mo kadi isuda, isalakam kadi isuda amang nga nasantuan, ket ipakitam nga sika iti Diyos nga mas man nakabalin over dagita nga problema, over dagita nga storms, pagsubok nga umay iti biag ti tao ditoy daga. Madaydayaw itinagan mo Apo, ket ikamang kuken ka, dagiti amin nga dumdumngeg iti dayto nga gundaway manipud ti Ama, agtutubo inga na tubing. Ited mo kaditi pan nakaawat mi Apo, tamabalinan mi Apo, nga mamingsan nga makita, no anya ti panggap mo, no apay inga na tattaapo, ket sibibiyag kami pailaing. Ammo mi Apo Diyos nga tunggal may sakada kami, ket adda Apo ti special mission, nga ipaaramid mo. So tulungan da kami tapno maamuan mi, ket adadupay kuma, ti maaramidan mi for 2021 para iti pakidadayawan tinagan mo. Dawatin mi dagitoy, Apo nga agnamnama, gapu ta tinawat mi dagitoy, gapu iti nagan ni Jesus, nga anak mo, ken Apo mi. Kunatayo amin, iti amen and amen and amen. Ayaten nga kakabsat, sapay kumata na bendisyonan kayo, iti daytang kanta nga naigan tayo, Mansion Over the Hilltop. Padasan tayo kumang sursuruan,
nga mapnek no anya ti adda, iti daytoy agdama nga panabiyag tayo. Kararag tayo, nga saan nga ikumpara ti biyag tayo, kadagiti makikita tayo ti lubong. Kat padasen tayo kuma, ayaten nga kakabsat, nga irugi, daytoy 2021, nga natal na iti biyag tayo kuma. I wish you the best da kayo amin nga dumdumngag. Patpatgan nga kakabsat, daytoy kabsat yo ket makipagkarkararag kada kayo, nga sapay kuma, tati ama tayo, nga manangaasi, managayat, managparabor ken awan idumduma na. Imay isuna para ti amin, natay isuna para ti amin, nagungar isuna para ti amin, ken agsublimanen isuna para ti amin. Sut gapuna nga no anyaman, dagita nga mapaspasaran tayo, anyaman dagita nga mapadpadasan tayo eten nga kakabsat, agyaman tayo, taadda iti man nakabalin, nga sao ti Apo, nga mabalin no ukuraden tayo, isuti pangbatayan tayo, ti kasta tayo nga agbyag. Saan kumanga di ibagada, saan kumanga di ibaga tayo, ti pangbasaran tayo, ngam di kumaibaga, iti man nakabalin, nga sao ni Apo Diyos. Taday to'y sao ti Diyos, isulaing to honoren ni Apo Diyos, ken daytoy sao ti Diyos, isulaing ti agnanayon, iprove ko, kada kayo amin nga kakabsat, iti daytoy nga aldaw. So ti topic nga rod nga intayo adalan ket kasanok nga irugi daytoy 2021 right. Kasanok nga irugi nga nabunga ken nabalegi. Kasanok nga irugi nga malpas daytoy 2021 no kumaagrikolak ag amirisak ag ibalwetak ket no kitain tayo kuma ket mabalin nga kuna tayo fruitful year, nga saan kuma nga wasted years. No dagijay dagiti kararagyo ayaten nga kakabsat. No dijay ti tarigagay tayo, awisen da kayo iti mabiit nga panagkakadwa tayo, alain nyo dagiti Bibles yo, dagiti notebook yo, tamabalin tayo nga kitaan, no anya ti baga iti sasao ni Apo Diyos, no anya ti ikasta tayo, nga agbyag, ngahan kuma nga dijay ibagada, ngem dijay kuma ibaga, ti sao ti Apo, tadaytoy ti agnayon. God bless you kakabsat, ket akakadwa tayo nga rod ti mabiit, tarugyan tayo, ti panagadal tayo. Tapno mairugi tayo garod, daytoy 2021, nga nabalegi ken nabunga ayaten nga kakabsat, ket irugi tayo kuma number 1, nga natal na tibiyag tayo. Pastor, kasano nga mapasamak dayta ket adu ti problema? Mabalin nga saludsuden tayo. Kasano kadi nga mapasamak dayta ket adu ti problema ti bagik, adda ti sakit ko, adda problema ti asawak, adda problema ti pamilya, adda problema ti karubak, adda problema ti trabaho, nagadu ti saludsud ken problema iti biyag. Ngem ayaten nga kakabsat ken gagayam. Ti saludsud ket adda kadi. Ti sungbat ti amin nga problema dito idaga. Ti sungbat kakabsat ket adda. Ket awan ti kapintasan ngayon tayo ukraden nga mangted iti solusyon dagita nga problema tayo no saan nga daytoy nadayag man nakabalin ken saan nga agbalbaliw nga sa sao ni Apo Diyos. Katapno nga rod, ituloy tayo nga kitain at dati duwa nga nakita nga ikasta tayo nga mangrugi iti biyag tayo ti 2021. Sakbay mapantay ijay ket kitain nyo man daytoy nga picture. Daytoy nga tao ket agbirbiro iti peace of mind nga kunada. Tital na ti panunot iti likudan ti adu nga problema dito yabiyag. So kunada kakabsat ti makaawat ti English, peaceful mind kano generates power. No kanayon nga natal na ti panunot mo kabsat ken gayam,
ited na tipigsakin ka, nga agtuloy, nga mga ramid kadagiti inaldaw nga raramidam, mga ramid kadagiti anong mo ti pamilyam, ken ti anong mo no anyaman nga ministeryo ti kaaddaam. Sumalak si dita, adapay ti maysa nga kunada, there is no greater wealth in this world than the peace of mind. Awan kano iti kapipintasan nga makuna nga kinabaknang dito'y daga. Ngam iti maaddaan ka kuma, iti talna ti panuno. Adu ti amok nga tattao dito'y daga. Nga adda amin ti masapul da. Adda ti katulong da. Adda ti lugan da. Adda ti balay da. Adda trabaho da nga napipintas. Ngem no kitaim ti biag da. Adda pay laing ti kurang. Adda birbirukan da. Anya dijay. Dijay kumapis. Nga magapu ti langit. Nga di ited ti apo. Nga saan nga maited ti kwarta. Kinabaknang. Ken kinasikat. Ngem dijay talna. Nga magapu ti unig ti puso. Nga rumwar nga makita. Nga uray anya ti mapaspasamak. Mabalin mo nga ingato ti imam nga kunasalamat Apo Diyos. Mabalin mo nga ingato ti imam, yun na ti imam nga sumikhan ket ibagam ti karubam, ibagam ti kabsat mo, kumusta ka kabsat? No adda daytoy nga talna iti kapanunutan tayo. Daytoy iti kasapulan iti tao nang nangruna iti daytoy nga agdama. Adapa iti maysa nga slide nga kunana no makita yo, do not overrate what you have received, nor envy others. He who envies others does not obtain peace of mind. Kunana ti kanutat tao, kunana ditoy, nga kanayon, nga ikomkomparana ti biag na ti dadduma, wenno umapapal ti makikita na, nga adda kadagiti dadduma, mabalin nga dijay ti usaren ti kabusor kunana ditoy, nga haan mo nga ma-obtain, haan mo nga mapadasan, iti talna ti kapanunutan. Talna iti biag. So nga dagito man kakabsat iti maysa nga prajekan tayo ken ikararag tayo babaen iti ayat parabor ken asi ni Apo Dios. Dagitoy kumanga apal, dagitoy kumanga ikomkomparam ti biag mo ti dadduma, nga no adda ti lugan dakit adamit kumaken ka, no adda ti kastoy dakit adamit kumaken ka, dagijay laing ket temporary kakabsat nga banbanag. Agyaman ka no sikati na addaan, ket no awanan ibagam iti bagim. Apo, umay ti aldaw, no pagayatam, dagitoy met nga banbanag, kayat kumet nga mapadasan. Dijay kuma ti right attitude nga kuna ti English, nga ugali, kararag tayo nga Kristiyano, ngam saan tayo nga umapal, taawan kano, ti maited na nga mayat, ngam maawan kitdi, dijay urayam, tarigagayam nga, tal na kuma ti kapanunutan. So karabsat, nagdindingag ti dayto nga gundaway, ti kumasaludsud nga rod nga sumaruno ket kunatayo, kasano ngay nga rod, pastor? Nga mapadasak. Mapadasak. Nga irugi daytoy 2020. Nga natalna ti biag ko. Tapno kayat kumit kuma. Nga malpas daytoy 2021 from January to December. Ket kayat kumit kumano ag evaluate no panunutet ken kitaek mabalin kumamat nga ibagak saan nga wasted years, saan nga nasaysayang ngem adda kumati banag nga mabalin ti nga ibaga nga thank you Lord gaputi asim ken parabor mo na aramid ko dagitoy gaputi parabor mo nakapanak ka dagitoy ket amin Apo Dios ket sika ti mapadayawan
tamok kan bigbigak, nga no awan ka tibiyag ko, awan ti pulos nga maaramida. Kasjay kuma iti attitude tayo nga namati, ken focus ti panunod tayo, no apay impalubos na, nga nabiyag tayo pay laing, iti daytoy 2021. So umuna kakabsat, nga aramidan tayo nga rod, tapno, mairugi tayo, daytoy nga 2021 kuma, nga maka-move on, maka-forward, maka-abante, ken makapagrugi kakabsat ken gayem, ama ina, anti uncle, iti napintas nga panangrugim manen, no anyaman tinasaksak tam tinapalabas, bay amon ti 2020 kuma, palabasam, ket agkararag ket dito nga gundaway habang dumdumig ka iti mensahe ti Apo, nga Apo kunam, kayat kumet kuma nga makapagrugi. Nagadu ti mauawat ko nga text, nagduduma, nga klase ti pagsubok ti biyag nga umay. Ngem may salang ti baga, Christ is the answer. Amin nga saludsod, ti tao ni Apo Jesus at daamin ti sungbat na. Ket iti dayto nga gundaway, dayto man ti kasta tayo kuma nga mang irugi, right spirit, iti daytoy 2021. Kunana ti umuna, pakawanen tayo kuma, ken i-release tayo, no adda ng pasakit, ng paspasakit kahit nasa uwen, mabalin nga repeated. Huwino, hanlang nga namingsan, ng paspasakit kada tayo, itinapalpalabas nga aldaw ken bulbulan. Manipod January last year, ingana ti December, mabalin nga evaluate mo ti mamingsan nga tiyempo agtugaw ka, ket no adda ti malaglagip mo nga tattao, wenno boss mo, wenno katrabahuam, wenno gayam mo, nga sobra nga sinaksaktan ka, mabalin nga physical, mabalin nga mental, mabalin nga psychological, nga pamarigat ayaten nga kakabsa. Ket no malagip mo dagitoy, mabalin nga mailansa ka, maipako ka nga imbis nga agabante ka, into no nalagip mo, kasla adati tali ditoy ulom, nga into no irugim nga agabante, no nalagip mo dagijay nga nasasakit nga paspasamak, ket agatras ka manen. Sut gapuna nga you go back and forth, agabante ka, agatras ka, haan ka nga makabante. Gapu ka dagijay nga sakit tinakam, nga haan mo kaya nga i-release. Anya ti Ilocano na ti i-release kakabsat. Baring maawatan nyo. Sabali dijay pakawanem, may sang step dijay. Sabali met dijay i-release mo. Let him go. No pinakawan mo, itinaunday kinaunig nga kararag mo, ket insurok idi nga numabalin, e-mention mo jay nagan na. Diyan ang pasakit ken ka, tapno dinggen jay lapayag mo, tada ilaban mo ken ni Satanas. Nga kunam Satanas, haan mo ipalapalagip daytoy, tiimbagakon, nga pinakawan ko, ket i-release ko pay. Tatta ko mga 2021, nukurangom, diyan pinakawan mo lang, anyaman tinang pasakit ken ka, kabsat ken gayam, ta saan nga maiwasan, dito'y lubong, saan tayo nga ilibak, adu, tiin tayo ma-encounter nga nagduduma nga mabalin, nga pakatorturan ti panunod tayo, paktorturan, daytoy puso tayo, daytoy rikna tayo, ket usaren ti jablo dagijay, nga saan tayo nga makaabante, haan tayo nga makapag-forward, i-step mo ti sakam nga agabante, agatras, agabante, agatras. Nalpas ti bulan, nalpas ti tawen, ket awan tinaaramidam. Anya ngay nga rod tilugi. Salamat ta dati sao ti Diyos nga mabalin nga mahisuro, ti aramidan tayo ta makorektar ti pagkatao tayo. Di kinatao tayo ket kayat tayo nga bumalis,
Ti pagkatao tayo, ket kuna tayo nga, apay si kalaing, ti adda tingiwat na, adda ti ima na, kasjay dagiti katatao ti tao. Ngem no kayat tayo kabsat ken gayom, ay ayatan nga dumdumngag, nga para mutlaing ken ka. Ket mabalin nga kunam pastor kayat kumet kuma, nga mang irugi ti biyag ko, iti daytoy nga 2021 nga natal na. Ket daytoy nga rod, dagiti dapat tayo nga ramidan. Umuna, susuruam nuampay nariga, nga ibigkas ibaga itingiwat mo, ti pamakawan, no anya tinagan na ibagam. Kalpasan na di jay, ket irilis tayo kumaisuna. Siya sinuman isuna, anya tinagan na ammum ti biyag mo. I-release mo kuma. Dahito iti number 1, ngayon tayo kumasi kasuwen, iti first week, dahito January 2021. Tapno we will start right, and we will end right. No irugi tayo nga usto, ket malpas tayo met dahito itawan nga usto. No irugi tayo, nga nalinis ti panunot tayo, ken puso tayo mabalin, nga nagpintas ti kasta tayo, nga manglipas iti daytoy nga 2021. Amen. Babain, kanayon nga ibaga tayo daytoy, babain, ti tulong ken parabor ni Apo Diyos. Tababain ti tulong na, nalasatan tayo di 2020, ket babain met kumatitulong na. Usaren tayo dagito nga guidelines, nga inusar ti adu nga tattao, nga naging successful, nagbalin nga nabalegi, taawan ti tao dito lubong nga awang problema na. Amin tayo, ngem depende laeng ti kasta nga manghandel. So sapay kuma, ti ahandel tayo gusto, idilig tayo ti biyag tayo, iti bagbagati sa uti apo, tadaytoy ti kasapulan. Kunana, iti maysa, nga famous nga saying, the measure of success kano, is happiness and peace of mind. Iti kano panangrukod, iti kunada nga nabalegi, nga tao dito'y lubong. Babae man or lalaki, anyaman ti kulay na, anyaman ti sauna, ti panangrukod kano ti baligi, iti maysa nga tao, ket di jay makitam isuna nga naragsak, jay ti number 1, ken adda ti tal na ti panunot na. Dahito kumati tarigagayan tayo, ket intayo ag saludsud itatta, apay nga ta nga kasta, ket anya nga ta ti aramidek, tapno di kasta, madanak met ti happiness, ken tal na ti panunot. Kinaragsak iti daytoy nga tawan, ken natal na kumamat, iti ikastak nga agbyag, agrugi, daytoy panunot ko, madaydayaw ti Apo. So number 1, tapno, may kadwa, tapno saan nga malappedan, kakabsat ken gagayam, dagiti kararag tayo, para ti 2021. So umuna, i-release tayo, di ba? Ken pakawanen tayo, no siya sinuman, iti ng sakit, ng pasakit kada tayo, iti napalabas. May ikadwa kakabsat. Number 2 daytoy. Tapno, apay, nga masapul tayo nga mamakawan. Wen tapno, saan nga malapdan, dijay kararag mo, ken dijay kararag ko, ken ni Apo Diyos. Sayang met kakabsat, no agkarakararag ka para ti pamilyam, para ti trabahom, para iti bagem, ket malaplapdan gayam apay, gaputa addatihan mo in release, nga pamakawan. Addatihan mo pinakawan, nga tao. Ket kayat kuman nga, kitain tayo ti Mark 11:25. Kunana no agtakder kayo, kunana toy, nga agkararag, forgive if you have anything against anyone, so that your Father who is in heaven may forgive your trespasses. So nuhaan ka,
nga pumakawan kabsat. Han mo nga kabailan nga i-let go. Pakawanan ken i-release iti maysa nga tao kunana ditoy iti sao ti Apo. Iti Gospel of Mark chapter 11 verse 25. Anya ti kunana no agtakder ka nga agkararag ket ingatom ti imam nga agkararag. Lagipam no adda iti tao you hold against anyone. No adda ti tao nga nasaktam. Adda ti iigamam kenkwana kunana ti sao ti Apo pakawanem isuna. Tapno ni amam sa dilangit pakawanen namat dagiti basol mo ket dagiti kararag mo saan nga malapidan madaydayaw ti Apo. Isu ti kunana toy. Malapidan ti kararag tayo plus saan pay nga masungbatan no saan tayo nga susuruan nga mamakawan. So importante daytoy nga panangrugi tayo iti daytoy 2021. Susuruan tayo nga pumakawan ken i-release tayo tapno ti Ama tayo sa dilangit nga mangkikita kada tayo ket pakawanen namat dagiti basbasol tayo ket masungbatan dagiti kararag tayo. May paay ka dagiti anak tayo, may paay ti bagi tayo mismo, ket ti trabaho tayo, wenno sakit nga dawdawaten tayo nga pannakaagas ken ni Apo Dios. Madaydayaw ti Apo. Salamat kanisa sa una, ti isu ti mang-guide kada tayo, ayaten nga kakabsat adda ti screen nyo. Makita tayo iti Gospel of Mark chapter 11 verse 25. Anya pa'y kakabsat, dahito yung kumatipilyan tayo. Ako'y nananawagan ko na ti Tagalog, siyak makitungtungtungak kas maysa nga kabsat. Tapno masungbatan ti kararag tayo para kanay ti anak tayo, para iti pamilya tayo, anyaman ti kararag tayo. Pilyen tayo kuma, daytoy. Nga pumakawan, numan pa'y ti dumakit saan da nga pilyen nga pumakawan. Si kakumangag nindingeg nga kabsat ken gayam. Kabsat iti Apo, anti-uncle. No kayat mo nga masungbatan dagiti kararag mo, saan nga maidit ti sao ti Apo final. Nalpasen nga nailanad iti Mark 11:25. Nga no saan tayo nga pumakawan. Saan nga mapakawan met dagiti basol tayo. Ket ti mapasamak dagiti kararag tayo, saan nga masungbatan. So daytoy kumati aramidan tayo, si kakansiak for 2021, pilyem kuma nga pumakawan, ngem ti mga idulin ti sakit tinakam for 2021. No saludsuden tayo anya nga ti kasayaatan nga pilyek. The best choice nga aramidek iti daytoy nga tawan. As I start this year, pilyen tayo kuma nga pumakawan, madaydayaw ti Apo. Amok kakabsat nga narigat, nga misugarod, nga kunana, saan nga amin, nga kararag masungbatan ti kararag da. Saan nga amin nga may baga nga ama-ama kit makastrek ti pagarian ti Diyos, tatalaga narigat. Ngem no kayat tayo, para matlang ti biyag tayo, para ti kararag tayo da masungbatan, dagiti padasen tayo, nga aramidan, gaputi kaasi ni Apo Diyos. So dahito iti, mabalin nga ramidan tayo. Kastoy ti sursuro, ken sungbat ni Apo Jesus, panggap ti ikasta nga pumakawan. Mabalin nga ti maysa nga saludsud tayo ket pastor, anya nga rod ti ikastak ket kanayon nga kastoy latta. Namin ano nga araramiden na, ket ingga natatakit araramiden na pay. Nauma akon, mabalin nga dagijay iti retaliation, iti rikna, iti maysa nga normal nga tao ket saan ko nga mababalaw da kayo. Ngem agyaman tayo garod, taadda iti nalawag iti Biblia, ngayong kasta ni Apo Jesus nga nang sungbat kadagiti saludsud dagiti tattao nga kunada asanungay maminanok nga pakawanen ti kabsat ko. Daytoy kakabsat, kitain nyo ti sumaruno nga slide, ti biblical
So kumatibirukan tayo di biblical. Biblical kakabsat. Biblical nga sumbat ni Apo Jesus, ken sursuro ni Apo Jesus, maipanggap ti kasta tayo nga pumakawan. Kitain tayo dito Umuna, iti Matthew chapter 18 verse 21 to 22. Kunana dito'y kakabsat. Then Peter come to Jesus and asked, imasidig kanu ni Pedro kay ni Jesus ket kunana, Lord, how many times shall I forgive my brothers or sisters who sins against me? Maminanok apo nga pakawanan iti maysa nga kabsat ko, nga lalaki ken babae nga nagbasol kanya. Up to 7 times? Aging gana kadi nga 7 times? Jesus said, kunana Jesus, I tell you, ibagak ka na kayo kunana, not 7 times, but 77 times 7. Agasam kakabsat ngay. Kunan dagiti disipulos, maminanok ngay apo. Dahito iti mismo nga saludsud da di anaadda ni Apo Jesus dito'y lubong. Ket kinunana ni Peter, to be exact, apo maminanok nga pakawanen 7 times kadi. Kunana Apo Jesus, saan lang nga 7 times nga pakawanem ti kabsat mo, ngem 77 times 7. Idin multiply ko dahito yung kakabsat, ket 539 times. So ati dog nga pasensya gayam, ti dawdawaten ti Apo, iti maysa nga anak na, nga Kristiyano, kasken ka, ken kas kanya. 77 times 7, so equals 539 times, nga pakawanem ti maysa nga tao, agasam nga di jay, mabalin nga mauma tayo, ngem no daytoy ti paraan nga mairilis tayo, aramidan tayo madaydayaw ti Apo. No daytoy ti paraan tapno, mawayawayaan tiriknam, marilis ka, ken agpatuloy ka nga mga ramid ti annong mo, ken ni Apo Diyos ken ti pamilyam, isakripisyo tayo kuma, nga ibaba dagiti ego tayo, dagiti pride tayo ti biyag, ket agbaw tayo, iti nalpas nga naisurat nga sa sao ti Apo, tadaytoy iti guide, principle guide, dagiti amin nga sumurot ken ni Apo Diyos. Saan laing nga dijay, Matthew 18:21 and 22, at dapay tinsurat ni Luke kakabsat. Iti chapter 17 verse 4, basaik 10 NIV or New International Version. Ket kastoy ti kunana ti English. Even if they sins against you 7 times in a day, uray kanuno agbasul ti maysa nga tao ken ka iti mamimpito nga daras ti maysa nga aldaw kunana, and 7 times come back to you saying, I repent. Jesus said, you must forgive them. No kano imay iti maysa nga kabsat, nagbasol ken ka, iti 7 times iti maysa nga aldaw ket umay nga kunana pakawanen na kabsat agripent. Saan ka kumanga mauma? Kunana, you must forgive. Kaya't nasa awen di word nga you must, ket maysa nga bilin. Awan ti pagpilyam kabsat, mid pumpilian tao. Nubilin, yun unuchun. Allah nahi, uray omat, uray kasta, pakawanam. Mamimpitu, nga umay itimay sa nga aldaw ti kabsat mo. Nga agpapakawan ken ka. Nulakit di agpapakawan kunana, ti Lucas 17:4. Kunani Apo Jesus, pakawanam. Pakawanam. Narigat. Ngem susuruan tayo daytoy. Tapno makapagrugi tayo kuma. Itinapintas nga panangrugi ti biyag tayo for 2021.
As kunak tatay, nuan pa'y narigat, kaya tayo babaen ti tulong ni Apo Diyos. Kuna ni Paul, I can do all things through Him who gave me the strength. Mabalin ko nga maaramid ti amin nga banag, gapu ti isuna ti mangted ti pigsak madaydayaw ti Apo. Ti Apo ti mangted ti pigsa tayo kakabsak, nga mga ramid ka na gitoy, tanarigat no iti bukod tayo nga kapanunutan, bukod tayo nga diskarte, bukod tayo nga biyag. With the help, babaen ti tulong tinasantuan ng Espiritu, kaya tayo kakabsat madaydayaw ti Apo. Kaya tayo kakabsat. Ibagbagaken ka, kayam kabsat. No kinayang tinaduma, kayam kabsat madaydayaw ti Apo. God bless you. So daytoy kakabsat ti ibaga ti sao ti Apo ti Lucas 17:4. Uray mamimpito. Nagbasol ti maysal daw as long as nga umay. Nga kunana sorry. Kunani Apo Jesus. Ited tayo kuma. Ti pamakawan latta. Narigat. Ti kasasaad tayo. Ngem isunamet ti bang tulong kada tayo. Tamabailan tayo dagitoy. Madaydayaw ti Apo. Mapantayo ti maikadwa. Adda kuma, the first step no masurutan nyo, the first point kat, anya, ti kastak nga mangrugi iti daytoy nga 2020 right. The first ket, i-release tayo, ti pamakawan, no anyaman ti adda, nga nasasagap ti biyag tayo, nga dala-dala tayo iti daytoy nga 2021, nga nagapupay ti 2020. May kadwa nga ramidan tayo. Adda kuma ti New Year's resolution tayo. Adda kuma kararag tayo, ti pamilya tayo, trabaho tayo, ken bagi tayo mismo for 2021. Amok nga tunggal may sa kada tayo ket adda ti munting pangarap natin. Kararag tayo para iti pamilya tayo, para ti biyag tayo, dagiti agtrabaho, para ti trabaho tayo. Adda kuma ti kararag tayo. Anyaman dagijay nga kararag tayo, importante, adda kuma ti kararag tayo. Awan ti mistake nga kararag kakabsat, dinggin nyo nga nalaeng. Amin dagiti ibaga tayo ken ni Apo Diyos, ket dinggen ni Apo Diyos. Ngem duwalaeng ti sungbat na, ay talo. When, madamdama ken saan. Ni Apo Diyos ti mangtingiteng, kadagiti amin nga kararag nga ipangato tayo ken kuana. Ngem importante kuma, adda ti kararag tayo. Amen. Ngem di awan. So first, may kastato yung mangrugi, ti 2021, adda kuma ti New Year's resolution tayo. Adda kuma ti kararag tayo. Kat, adda man tinapintas nga example, wino gesture nga mabalin nga ramidan tayo. Da kayo nga nakam mo, praise the Lord, i-share yung kuma kadagiti hanpay nga nakam mo ino mga aramid. Dagiti hanpay nakam mo, dinggin nyo nga nalaing. Dahito iti maysa nga ikastam nga manglipat. No anyaman dagiti saan mo nga kayat iti bagim. Anyaman ti gurguraam iti bagim. Nga kayat mo nga lipatan nga masubli-subli. Dahito iti maysa nga gesture nga mabalin kabsat nga aramidam. Agala ka ti maysa nga papel ken ballpen. Okay? Ket isurat mo dagiti saan mo nga kayat, ngagtultuloy, nga basol ti biag mo. Mabalin nga dakes nga expression no agungit ka, or nagnagan ti tao nga numalagip mo ket agbasbasol ka. Ken daddu mapay. Isurat mo ket ipuor mo kastanda ti ayat mo nga tulungan ti bagim
nga malipatan dagijay nga pagrigrigatam ken iparang mo iti demonyo no ipalagip namanin ken ka tinalpas ken napalabas. Goodbye 2020 and welcome 2021. Pastor, pakilawlawag mo man iti basit. Kastoy daytoy kabsat. Adu tinakaamud toy di pa lang high school up, kit may sursuro daytoy nga may nga gesture. Actually awan ti maaramidan na daytoy nga may sa daytoy no ikam ti meaning importansya ken patig. Taday takit ballpen lang ken papel Ngayon may nga gesture nga kunada ngamin nuhan nyo pa yung inaramid iti January 31 daytoy. Saan pa yung naladaw iti daytoy first week daytoy nga January. Kalpasan nga dingig ka iti daytoy nga mensahe. Mapan ka iti kwartoyo. Ket agtugaw ka alaem ti ballpen ken papel. Ket agkararag ka. Ket irugim nga lagipan dagijay agsubli-subli nga basol. Wenno banbanag ngahan mo kayat iti bagim. Ngem maulit-ulit nga aramidam. Iti daytoy 2021. Ilistam amin number 1, ungit. Number 2, jealousy. Mabalin nga kasta. Number 3, gura. Iti daytoy nga tao ibagam jenaga na isurat mo total si kalamet ti mangkit kita. Gurak ken ni daytoy isurat mo jenagan na. Ilistam nga ilista as many as you can. Uray ada 5, 7, 8 depende no anya dagiti malagip mo. Da kayo ken ni Apo Dios daytoy. Kalpasan na nga inlistam dagijay ikararag mo ken ni Apo Dios nga kunam Apo daytoy tinsurat ko iti daytoy nga papel. Nga Apo Dios jak kaya nga balbaliwan. Ngem gapu ititulong mo. Kayat ko nga lipaten daytoy nga sumaruno nga tawen nga 2021 nga panagbiag ko nga impalubos mo tapno nabunga ko mati tawen ko. Lipatek dagitoy pakawanek dagitoy may samaysaim nga i-recite ipigpigsam tadinggen ti lapayag mo. Kalpasan na dijay islas number 2 dita ko na nalpas nga inaramin mo dijay mabalin nga ipuor mo iti maysa nga palanggana as a gesture nga kayat mo nga lipatan dagijay. Kayat mo nga lipaten once and for all. Ipuor mo inaramiden mi daytoy kas New Year's resolution mo kunam Apo manipud tatta dagitoy nga old self ko. Kayat ko nga puuran ket tuluanak nga manglipat ta kayat ko nga agrugi nga agbiag kuma kasmayan nurut ti pagayatam. Kalpasan na nga pinuuram you congratulate yourself ket kunam salamat Apo tulunganak tapno malipatak dagijay. Okay. No umay ti may sa bulan wenno tallo nga bulan kunatayo ket naipalagip manen dagijay. Day takit trabaho ti kabusor, ti kunam kabsat ket kastoy. Satanas, nakitam nga iti daytoy nga det, daytoy nga oras, daytoy nga lugar. Ingkararag ko daytoy, ket impuor ko daytoy, lipatek daytoy. Satanas, saan mo nga ipalapalagip daytoy kanyak, ta daytoy ket nalpasen ti biag ko. Kayat ko nga ag-forward, babaen ti tulong ken parabor ni Apo Dios. Can you say amen? So no ipalagip ti kabusor kunam napalabasin satanas. Dayta ti isanggam iti kabusor nga kunam satanas stop sa anak nga subli-sublian tadaytoy ket nalpasen nga nalipatak madaydayaw ti Apo. Praise the Lord. Dayta ket maysa nga gesture nga mabalin no aramidam nga with meaning, with prayer ti kararag mamatiak nga bendisyonan ni Apo Dios. Uray dagiti Old Testament people, the Noah, the Abraham, the Cain ken ni Abel, ada ti gesture nga inaramid da, nagdaton da, nga mapuuran,
nga dijay iti panagyaman da ken ni Apo Dios, panagpasalamat da iti inkasta ti Apo nga nang tulong kadakwada. So no adda gesture nga aramidam kas iti daytoy nga inadal tayo, ket mabalin kabsat. Saan pa'y naladaw ti amin? Adda pa'y oras tayo. We are still on the first week of January. Daytoy iti oras tayo nga ag-prepare kakabsat ken gagayam. Iti nabunga nga 2021 tayo madaydayaw ni Apo Dios. Hidayt yung agundaway, nalpas ko ti number 1. Di number 1, kasanok nga irugi. First, tanatal na tibiyag ko, lipatem, susurem nga pumakawan ken i-release. Number 2, ada kumati New Year's resolution mo, nga aramiden, ket daytoy iti maysa nga gesture, nga mabalin nga aramidam, tapno adda malaglagip mo, ken adda isanggam iti kabusor, iti oras ken tiyempo nga ipalpalagip na dagijay napalabas nga banbanag, nga numalagip mo, ket bumababa ti panagserbim, agong ungit ka, numalagip mo dagijay, ket akaslag subsubli ka manin ti napalabas. Let it gom kabsat, ket agbyag tayo iti daytoy 2021, gaputi kaasi ken parabor ni Apo Dios. God bless you. Mapanak ti maikadwa kakabsat. Irugim nga agbasa. Number 1, ket kasanok nga irugi nga natal na ti 2021 ti biyag ko. Dijay imbagak adda ti duwa nga under na. Maikadwa nga aramidem tapno na bunga ti 2021 mo kabsat. Fruitful year madaydayaw ti Apo ket irugim nga agbasa ti Biblia. Madaydayaw ti Apo. 2 Peter 2 verse 2. Kuna nakasla tayo kuma iti maladaga nga ubing, nga kanayon nga mawaw iti puro nga gatas. Awan ti sabali, nga puro nga gatas no saan, nga iti sao ni Apo Dios. Dayto iti kasapulan ti na espirituan nga panabiyag tayo, tapno dumakdakal, ken pumigpigsa, ti panakamu tayo, ken ni Apo Dios, ken panagserbi tayo, ken kuana. Daytoy, ti kunkunana ti 2 Peter 2:2, nga puro nga gatas, nga kasapulan ti na espirituan, nga panabiyag tayo ay iten nga kakabsat. Anyaman ti saad tayo ti biyag, anyaman ti estado tayo ti biyag, at dati kararwa tayo amin, ket kasapulan na ti sasao ni Apo Dios. Madaydayaw ti Apo. Ket daytoy kakabsat, ti maysa nga saludsod. No kuna tayo nga sao ti Apo, adda ipakita kada kayo nga nakaskas daaw. Apay nga ta, nga nagpaparehas, timbaga dagitoy talo, nga adipan ni Apo Dios kas ken ni Matthew, ni Lucas ken ni Mark. Nagtutungtung da kadi. Idin surat da ti Biblia, may panggap ti kinabilig daytoy nga sa sao ti Apo. Nga kunada ti sao ti Apo, isu ti agnanayon madaydayaw ti Apo. Kunana, iti Matthew 24:35, Lucas 21 verse 33, and Mark 13:31. Several times ngayong kasabak na ito'y kakabsak. Tinakaskas daw dito'y kat apay nga nagpapareho nung papadsyong tinsurat ni Matthew, ni Lucas, ni Mark. Ket sabasabali ti lugar nga ayanda, ken panawen idin surat da daytoy nga gospel. Dayta kumakit may nga nakaskas daw nga i-discover tayo kuma no apay. Anya ka di pastor ti adda ditoy, ti kunana ditoy ket ti langit mapukaw, ti langit ken ti daga ket mapukaw kunana, ngem ti sao ti Dios ag talinaed madaydayaw ti Apo. Isu ti surat ni Matthew, isu ti surat ni Dr. Luke, isu ti surat ni Mark. Nagtutungtung da kadi. Tapno saan nga matidog, saan kakabsat. Ngem no apay nagpapareho, tin surat da idirinumwar, ngamin may sa ti Espiritu Santo, nga nang reveal kadakwada, idi sursurat da iti Ebanghelyo, tapno sigurado nga awan ti magapu iti
human knowledge, iti panunot da nga kinalaing. Ngem ti sursurat da laing, ket dagiti magapu iti Espiritu Santo, sut gapuna nga idirinumwar, ket nagpapareho. Basahin nyo na da tiyempoyo. Nagpapareho ti panagkita da, nga imbagada, nga ti agnanayon iti biyag ti tao. Saan nga balay, saan nga lugan, saan nga profesyon, ngem ti agnanayon, isu kumati tarigagayan tayo kunana, daytoy sao ni Apo Diyos. Agasam mga iti kunana, mapukaw ti daga, ken ti langit, ngam ti sao ti Diyos kunana, agtalinaed madaydayaw ti Apo. Kahit nasawen, it will stand forever. Daytoy ti kasapulan tayo amin kakabsat. Iti daytoy nang nangruna kadagitoy nga agdama. Isu nga dagiti ti kasta nga mangrugi ti daytoy nga tawen, irugim nga basain ti Bibliam. Ta ti Biblia isu ti kasapulan ti kararwa tayo, ken malaksid dita isulaing ti agnanayon madaydayaw ti Apo. God bless you, kabsat. So daytoy ti pakiusap ko kada kayo amin nga patpatgen. Letter A, ti awan ti Biblia na, mangala kayo kuma ti Bibliayo. Ti Biblia, ket nanginginapay dagiti maong nga pantalon. Nanginginapay dagiti gatgatangan tayo. Ti Biblia met no gimatang ka ket haan nga everyday nga gumatang ka. Sapay kumata, umay ti kapanunutan tayo, nga isugay daytoy laing ti pakabasaan, roadmap ti kasta tayo nga mapanti langit. Daytoy ti mangisuro, kasla roadmap nga isturong na tayo, iti sumaruno nga biyag nga agnanayon. Ken isu ti agnanayon, nga libro ti amin nga libro. Sapay kumang, ta makaala kayo ti Bibliayo, dagiti awan Bibliana for 2021. Dagiti adda ti Pilipinas, adda dita asidig teachers ti PCBS, dita Santiago, mabalin kayo nga mapandita gumatang no anya ti kahit nga translation, Ilocano, anyaman adda dita amin. PCBS, ita Abay Teachers dita Santiago City. Adamat dagiti Biblia toy kas impose ko idi ngem puro English. Kat ti kinadayuna kadagiti amin nga request ket masapol inga na malpas dagiti lockdown ken adda kuma dagiti agawid tapno pangipawitan tayo kadagiti requestyo dagiti makasapul. Ngem no Ilocano ti kasapulan nyo ket adda dito Santiago dagiti asidig ditano talaga kayat tayo nga magkaroon ti Biblia isakripisyo tayo tano inalam ket hanmet nga everyday nga alaem. Maikadwa dagiti adda Biblia na basain tayo kuma. Dagiti awan mangala tayo kuma. Uray maysa nga bersikulo ti inaldaw da kayo nga adda Biblia na ket dakkel ti maaramidan na iti biag mo. Dinggen nyo daytoy taumay ti aldaw nga maiparit to ti agigam ken agbasa ti Biblia. Ket adda kuma ti naibiyag mo nga sasao ti Dios nga pagtakdiram. Kuna ni David ti Psalms 119 verse 11, ti saom indulin ko dito'y puso tapno jak agbasul ken ka. Umay to ti aldaw kakabsat ken gagayam nga may parit to ti agbasa ti Biblia, may parit to ti agigam ti Biblia. Ket kumusta ngay ibfo, kumusta ngay kabsat, no awan ti depositom ti biag mo, awan iti ipalagip ti Espiritu ken katawan ti nabasam, kumusta ngay, no umay ti tribulation, ket narigat to ti panawen, baka may sakan tungag patatak, iti 666, iti Antikristo, ngamin awan ti panghugutam ti pigsam, taawan ti malagip mo, taawan ti nabasam. So kakabsat, projecten tayo kuma, ti dayto nga 2021, to start right. Adda kuma, Biblia tayo, titunggal balay tayo. Da kayo nga da Biblia na, sapay kumatahan nga mataptapukan. Agbabawi tayo ti Diyos no iti napalapas nga 2021, ket binaybayan tayo iti Book of Life.
Tatta nga 2021 kuma, oras nga bumawi tayo para itibiyag tayo, ken relasyon tayo, ken ni Apo Diyos. Amok, makaawat pa lang ti Apo, ken salamat ti tsansa, ngayon na, nga ipapaphod tao pay, iyay ayos tayo, ti panagserbi tayo, kada iti sumarsaruno, ngalal daw, madaydayaw ti Apo. Ken ti maudi kakabsat, saan laeng nga, di panagbasa tayo ti Apo, iti may sa ngay priority tayo, itata nga mangrugi, iti husto, nga nabunga nga tawan tayo, ngam, dahito met kuma irugi tayo, nga papigsain, ti panagkarkararag tayo, our prayer life, hanlaing gayam nga, start tayo nga natal na, saan laing nga, i-activate tayo, ti panangbasbasa tayo sa ti Apo, ngam uray pay daytoy, may katlukan maudi. Papigsaan tayo kuma, iti panagkarkararag tayo. Itatayag sapa, adda oras mi nga nagkarkararag nga gasawa, iti mga 3 nga oras. We spend time to pray for our children. Dagiti ami nga tattao, dagiti relatives ken friends, dagiti han nga naisalakan, nga gagayem ken kakabsat in karkararagan mi. Dagiti ami nga tattao, nga mga ayat kada kami tumultulong kada kami karkararagan mi suda. Dagiti pagtrabahuan in kararag mi. Adda kuma oras tayo kakabsat nga papigsaan ti prayer life tayo iti daytoy nga 2021. Kunana iti Matthew kakabsat ngamin. Chapter 26 verse 41. Basaan tayo. Agsipot ken agkararag kayo kunana. Nakasagana ti espiritu ngem nakapoy ti anya lasag. Adda ti word dito nga inusar na agsipot ken agkararag kayo. Tinglis kunana watch and pray. Saan kalanggam nga agkararag nga masapol na sipot kamot. Adda kano ti istorya nga agkarkararag da kunada, ket nagkidim da amin. Idi nang amin da, ket intaray di pusa, di jay sidada nga bangos. Ket kunan di jay maysa nga paset ti pamilya, apay nga gamin takwa. Kunan namit ti Biblia, ket watch and pray. Saan laing nga agkararag nga mumisan ket nasipot tayo mo. So, nakaisimak di nangig ko di jay, nga masapol adamit ti wisdom tayo kakabsa. No, sumango ka kadag ti demon possess, han ko i-recommend nga agkidim ka. No, kararag kayo kadag iti na nahakpan, hidimonyo, dagiti na demon possess, dapat hang kayo agkidim. Tano dumano, ket mabalin nyo nga lisyan. Ngayon no, dagiti panagkararag siguro iti pinangan, adamit iti wisdom tayo. Kasano ti kunana tayo ito nga versikulo? Watch and pray. Masapol, nasipot tayo mat kakabsat ken gagayam. Ken agkararag tayo. For 2021, ti tanging lakas natin, ti pigsa tayo kakabsat, ket nakasalalay iti panagkarkararag tayo. Sut gapuna kakabsat, sakbay kararag tayo, ket daytoy kuma. Agsipot ken agkararag tayo, nakasagana. Always nga nakasagana. Ti Espiritu Santo ngam nakapoy ti lasag. Masapol nga agkararag tayo, tatulungan dati ken ni Apo Dios, ta malampasan tayo, dagitoy nga mapaspasama. Ti maysa nga may kadwa kakabsat ket 1 Thessalonians 5:17 kunana. Agkararag kayo kumaadi umingga. Kahit nasawen tuloy-tuloy daytoy from January to December, ayaten nga kakabsat, saan tayo kumanga umingga nga agkararag, ay agpakpakaasya, kada kayo amin nga ama, ina, iti balay. Da kayo nga adda iti other countries, saan kumanga sumardeng ti panagkarkararag tayo. Tadaytoy lang ti oras tayo nga makitungtung ken ni Apo Dios, agpakaasi ken dumawat iti asina. Kadag iti pamilya tayo nga napanawan tayo ti Pilipinas, ken dagiti aten tayo iti biag.
Kaya ni Apo Diyos nga gawaten, ngayon masapul nga adda ti tumakder between the gap. Masapul nga adda ti mga ibabaet, nga mga karkararag kadakwada. Kakabsat ken gagayam no sikat ti Kristiyano ti pamilyayo, ket kasla mauwanan ka ti pag-asa, mauwanan ka ti namnama, han ka umingga kakabsat, adda tiyempo nga sagiden ni Apo Diyos dagita nga paset ti pamilya tayo, no haanda pay nga naisalakan. Ituloy tayo lang nga iparentumingan kakabsat. No ada kayat mo nga trabaho, ada kayat mo nga makalpas dagiti anak mo, ada kayat mo nga maagasan ti sakit mo, kayat mo nga ma-deliver ka dagiti bisyo nga pagrigrigatam, iparentumingan tayo kuma nga ikararag. Naadal tayo nga kunana nakasagana ti Espiritu nga tumulong ngam nakapoy ti lasag. Matthew 26 verse 41. Sut ka po nakakabsat, nga iti kararag ko, dahito yung kumati i-major tayo nga aramiden for 2021. Ket sakbay garod, nga dumngeg tayo ti maysa nga kanta, tapno maurnos dagiti nangeg tayo, kakabsat ken gagayam. Kayat ko nga isummarize jay inadal tayo, manipod nagrugi tayo nga natatta. Actually, talo lang, iti mensahik, iti daytoy, ngal daw, talo ti aramiden tayo to start a fruitful year. Kasano tayo nga irugi, tinabalegi, na bunga, nga tawon tayo nga 2021. Umuna, nga inadal tayo irugim, nga natal na ti biyag mo for 2021. Irugim nga i-relax. Ken ag-relax ka, iti presensya ti Apo, agtalit ka ken kuana, tatalaga no awan isuna, ket awan talaga ti kabailan tayo. John chapter 15 verse 5. Ket tapno mapasamak dayta, under dayta ket datoy. Susuruam nga pakawanen. Saan mo lang nga pakawanen ket ngem i-release mo no anyaman or sinuman tinang paspasakit ken ka itinapalabas nga 2020. Maikadwa, adamit kumaa ti oras mo nga agwish para mat ti biag mo. Adamit kumatiwish mo nga irigalo mat iti bagim. Iti daytoy nga 2021. Ket tapno makamove on ka no adda ti mang supli-supliken ka ti napalabas, ti kunak isurat mo dagita. Ket ikararag mo, ken ipuor mo, tapno gesture di jay nga no malagip mo manen. Ket kunam satanas nalpasen ngem puor ko dayta, kayat kun nga ag let go, kayat kun nga forward madaydayaw ti Apo. Ken ti maikadwa nga aramidan tayo, kakabsat ken gagayam ti Apo, kakabsat nga patpatgan. Number 2, irugim nga agbasa ti Biblia for 2021. Da kayo nga awan ti Bibliana, mga ala kayo kuma, dagiti adda Bibliana, saan kuma nga matapukan for 2021. Number 3, irugim nga papigsaan ti prayer life mo, wenno pa nagkarkararag mo. Tati mangtulong ti bagina, isumat ti tulungan ti Dios. Amok nga nalawag di jay. God help those who help themselves. Dagiti mangtulong ti bagina, ket tulungan met ni Apo Dios. Salamat tinagdingigan nyo atin nga kakabsat. Ket sakbay nga kararag tayo, I wish you a very fruitful year 2021. Da kayo amin nga relatives ken gagayem kakabsat, han kuman nga maawagan, dinagnagan nyo amin, nga makikitak da kayo kadag ti screen ko, ken kanayon nga ikarkararagan mi da kayo. Kakabsat, dinggen tayo man, dahito yung may isang kanta nga kunana di ka maupay. Urayan niya tayo mapaspasamak for 2021. Igamanda ka, kadwaan da ka, kenya po Diyos. I-enjoy tayo kuma nga i-meditate ti mensahe na dahito yung nga kanta kakabsat. Nagpintas ididingdinggit daytoy, ket nabendisyon na na. Agpaiso, nga adda dagiti plano ti Dios nga napipintas, itibiyag tayo amin kakabsat. Sa anak umingga nga mangkarkararag kada kayo, agkikinararag tayo, aging gana nga makasangpet tayo amin ijay.
nga agbibiyak atot nagtudumang nga mapadasan no maminsan kadismayan isupay ti kay awanan ngam di ka madismaya at tuloy kalata Yaman tayo, dinay tayo nga napintas na mensahe ni kanta. Tibiyag dito'y daga at talata umay Sabay kumata, tuloy tayo aming kakapsat. Ngam saan nga isuti ka upayan Awan kumati maupay, Di ka pinabilig tayo. when nagtuloy ka panunod ang latang at dahat mang tulong ken ka di Diyos di na itulog nga dumten ken ka problema nga saan mo akaya di Saan itin ti Diyos kakabsat, nagitipan banag nga hantay nga kaya. Di makikita nga dati datuma at talaga puma iti kabalang nga inted niya po Diyos kaniyang nagduma-duma ti panubok nga dungten gem aganos ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen Paiso kakabsat, aming matagtao dito di lupo. ka maupay Agad undergo tayo ti pandemic amin, nga awan kumati maupay. panunutan lata at dahat mang tulong ken ka di Diyos di na itulog nga dumten ken ka problema nga saan mo akaya Thank you, Lord. problema nga saan mo akaya Kakabsat, awisen da kayo nga kararag. Man nakabalin, ken managayat nga Diyos, salamat unay. Salamat, Apo. Salamat, tagaputi kaasim ken parabor mo. Adda kami amin, iti daytoy nga 2021. Nga sang kapamilyaan, Apo. Nga si bibiyag. Agtultuloy nga may tag-ay, ti mami Apo, ngay bagami ito'y kami. Lagi panda kami kadi Apo, kanusarenda kami para iti pakaidedayawan. Salamat ti bendisyon nga inted da ito'y 2021. Salamat kadagiti challenges, pamarigta, dagiti amin nga panakariing ti spiritual life mi. Tapno Apo iti da ito'y nga 2021. Mabalin nga inted mo nga oras mi amin. Tapno kitain mi no apay nga ingana tatakit si bibiyag kami pailaing. Apo ang mumi nga dapay ti misyon nga iparamid mo kada kami. Tapno maiwanan mi dagiti pamilya mi. Agserbi kami iti lugar nga yan mi. Kananyaman Apo Diyos dagiti ministry nga inted mo ti tunggal may sa kada kami. Makipagkararaga kadagiti amin nga agdindingeg iti dayto nga gundaway dawati kadi Apo nga bendisyonam dagiti amin nga sagiden dagiti imami iti dayto 2021 ket mabendisyonan da kadi in the name of Jesus. I am declaring dagiti amin nga sakit nga agsubli-subli Apo agpatinggada mitten kumaapo tapno daytoy nga 2021 ket nasalun at kami kumaamin physically, spiritually, emotionally, dagiti amin nga aspeto ti biag mi. Holistically, Apo Diyos, kayat mi Apo Diyos nga, well, nasaya at tapno Apo Diyos, adupay kuma, ti maaramid mi para iti pakaidadayawan tinagan mo.
Dagiti amin apo nga makipagkarkararag iti dayto nga gundaway, makipagkararag kadakwada dagiti amin nga wisda, para kadagiti anak da, para ti trabaho da, para kadagiti biag da apo dagiti binalud ti bisyo. In the name of Jesus, dawaten mi kadi apo nga wayawayam isuda, agmay maysa kami apo, hanlang 100,000 apo nga tattao, nga makipagkararag kadagiti apo etin mi ti biag. Anyaman apo dagiti hanpay nga naisalakan. Kararag mi apo nga umay kumatipan nakiisalakan kadakwada for 2021 in the name of Jesus. Ideklara mi apo ti healing, salvation, and deliverance kadagiti amin nga dumdumngeg iti dayto nga gundaway. Ken dagiti amin pay nga dumanunan dayto nga broadcast. Ipalubos mo kadi nga itim na biyag ken man nakabalin nga saom. Isu apo ti kasapulan mi amin. Isu ti mangagas kada kami. Isu ti mang-revive kada kami. Ken isu ti mangted kada kami ti guidance. Tapno maanman mi ti kinapudno. Nga awan ti daduma. Nga mangisalakan ti sangalubungan. No saan laing nga ni Apo Jesus nga naibaga. Iti John 14:6. I am the way, the truth, and the life. Siya ti pudno ti dalan ken ti biag, awan ti mapan ken ni Ama no di magnakanyak. Apo ammumi nga iti dalan ket ni Apo Jesus. Agyaman kami kadagita nga impakammum kada kami ket agtultuloy kumaapo nga nabunga daytoy Apo Dios nga tawen nga impalubos mo nga nadanunan mi. Da kami Apo ken ti buo nga pamilyami. Makipagkararaga kadagiti amin nga ministrom all over the Philippines, all over the world. Agtutuloy kami kumaapo nga maging faithful, nga agserbikin ka aging gana iti panagsublim. Kadagiti amin nga church members, Apo Diyos, kadagiti lokal nga iglesia, entero ti lubong, igamanda kami amin, tagtultuloy kami nga agkamatalik, aging gana nga makita mi, sika iti rupan-rupa. Salamat Apo Diyos, ket daytoy kumanga 2020, 21, di umunod ni hanachuor likat, hana problema di chukok. Taunad ni Ahap Apuchon, si aton mimitaku. Uray dumardaranas kami, magmagna kami ti daytoy nga nakaro nga pandemya. Apo ilisida kami kumaapo ti pakatayan in the name of Jesus. Salamat Apo Diyos, ket sika ti mapadayawan nga awan ti sabali. Bayam Apo nga sika lang ti maitagtagay nga awan ti sabali. Ita ken ti agnanayon nga awan ting gana. Amen. Ket ti kumapamendisyon ti man nakabalin nga Ama tayo, ti kanayo nga panakikadkadwa, ti man nakabalin nga Espiritu Santo, ken ti panangisalakan, ti bubugtong nga anak na, nga ni Apo Jesu-Kristo, adda kuma, kada kayo amin kakabsat. And we can all say, in Jesus' name, Amen, and Amen, and Amen. God bless you, and Happy New Year to everyone. Nakikita nito manen, karagiti palubos ti Apo nga tiyempo. I love you all. God bless you.